Selles videos vaatame lähemalt veebikeskkonda showmewhatswrong.com. Selle veebikeskkonna abil on võimalik jällegi lindistada ilma, et me peaksime mingi tarkvara alla laadima mingisugust ekraanivideot. Kuid see protseduur on võibolla siis mõneti teissugune kui mõnes teises analoogses. Nimelt, nii nagu ka siin siis lehekülje alguses öeldakse, mõeldud on see enne kõike selleks, et ma saan kellegile saata esmalt e-kirja, et paluda siis tal selgitada mul mingisugust tegevust. Ja selleks ma panen siis sõbra nime, antud juhul ma kasutan enda nime ja kasutan ka kirja saatmiseks enda e-posti aadressit ja klikin seejärel nupul Generate. Nüüd kui see on tehtud, siis ma vaatan enda postkasti. See kiri on täiesti olemas ja siin on siis link. Klikkides selle linki peal, ma saan alustada lindistamist. Ma panen siia võib-olla taas jällegi nime lihtsalt ja klikin nupul Start Recording. Siin selle teate juures ütlen Run. Ka siin saan ma lindistada siis maksimaalselt 5 minutit ja saan läbi viia kõiki neid samu tegevusi, mida siis mis tahes ekraani salvestustarkvaraga. Ma näen siin all paremal, et ka mikrofon töötab sellega automaatselt ja kui siis ekraani video üles võtta soovin lõpetada, klikin nupul Stop. Seejärel video konverteeritakse, saadetakse see video siis selle keskkonna poolt hallatavasse serverisse ja seejärel saadetakse ka kiri siis minu poolt eelnevalt edastatud e-posti aadressile, et ma saaksin siis juba õppust võtta minule saadetud juhendist. Nii et taas lähen vaatan postkasti ja siin on siis ta läinud kogemata küll prügikasti, nii et seda peaks igaks juhuks siis kontrollima. Aga ma näen, et mulle on saadetud siis videoõpetus või videoteade. See automaatselt kustutatakse 7 päeva jooksul, nii et ma klikin nüüd sellel linkil ka juhul, kui ma soovin seda videot alla laadida. Ma näen nüüd siis siin video maha mängimise aknas, et see video on täiesti olemas. Klikin play nuppu peal ja saan läbi viia kõiki neid samu tegevusi. Nii et video pikkus on siin 21 sekundit antud juhul, 5 minutit oli maksimum ja saan selle video alla laadida, klikkides nuppul download. Jällegi saan salvestada selle siis mis tahes asukohta enda arvuti kõvakettel, save file, okei. Jätan selle sama nimetuse, siin siis kasutatakse sellist juhuslikku genereeritud faili nime ja vaatan, kas minu arvutis ka maha mängib. File on siis siin. Ja saan läbi viia kõiki neid samu tegevusi. Tundub, et täiesti mis tahes ekraani töötab. Nii et jällegi väga lihtne vahend selleks, et luua mingisugune lühike videoteade, videoõpetus ja selle võib teha siis ka ise oma enda postkasti kaudu.